Ang pugi naman ni Loki, guys, oh. Loki. Loki! Okay na po si Loki. Pwede na pong kunin. Loki, picture mo na. Shh! Loki. Pugi. Okay, ah. Loki, pugi. Loki. Loki. Pogi. Pogi yung Loki, ah. Loki yung pugi. Maraming salamat pagpunta. Dito lang po kayo matatagpuan sa Mulino Town Center.